Un poème écrit à la troisième personne n'est jamais ce cri des entrailles que l'on croit. Et parler de l'amour exige que je donne à l'impudeur du jour mon propre cœur en proie. Nous ne comprenons plus le temps de ma jeunesse. Après 30 ans vécus, nos plus hauts songes sont les vulgaires quinquets fumeux d'une kermesse. J'ai peine à retrouver les mots de la chanson. C'était un temps pareil à ce temps où nous sommes. C'était un temps pareil à ce temps, après tout, où le feu, mal éteint sous les bottes des hommes, dans les foins de la paix, reprenait n'importe où. Un beau désordre suit les guerres qui s'achèvent. Les négociateurs y pratiquent le tri des peuples, des espoirs, des terres et des rêves, et les aventuriers jonglent de la patrie. On voyait le mensonge à travers les paroles. Les concepts maniés prenaient un air douteux. Des messieurs solennels signaient les protocoles, par des trains spéciaux sans retourner chez eux. Il y avait bien, par-ci, par-là, des révoltes, qu'on étouffait, bon an, mal an, comme on pouvait, et qu'il fallait faire régner la loi du coït, pour que le plan ouvert pût avoir son effet. Quel principe tenait mieux que l'épouvantail, à ce bout de terrain pour lequel on mourut? Nos idées ressemblaient à des champs de bataille, où les os des soldats crissent sous la charrue. Lorsque j'avais 20 ans, pour moi, la grande affaire était de désapprendre et non d'avoir appris. Il me semblait rouvrir les portes de l'enfer par le simple refus du cœur et de l'esprit. Don Quichotte nouveaux qui tournaient leur colère contre les dieux de plâtre et l'ombre des statues. Nous étions quelques-uns que ces jours assemblèrent à mettre dans l'injure une étrange vertu, rendant les maîtres mots du malheur responsables. Nous menions à tout craint notre guerre au buée, et nous nous adonnions à des sortes de fables, sans morale, ni but, qu'un concert de huées. Nous avions instauré la grève imprécatoire, sur notre propre champ, jetant notre interdit. Je pourrais raconter le détail de l'histoire et Saint Julien le pauvre et cette comédie. Ah, ne les jugez pas de façon trop sévère, pathétiques enfants, si tôt déchus des cieux. Il en fut au printemps qui brisèrent leurs vers. Certains avaient de la lumière au fond des yeux. Je ne demande pas pardon des outrages, la pitié d'une enfance où Dieu sait qu'elle oublie. Les longs labeurs m'ont fait un homme de notre âge. Et j'ai bu le vin noir, et j'ai laissé la lie. Mais j'aurais beau savoir, comme on dit à merveille, quels gens mes amis d'alors sont devenus. Rien ne fera jamais que je prête l'oreille à ce que dira d'eux qui ne les a connus. Je jure qu'au départ, c'était comme une eau pure. L'avril escompte-t-il les récoltes d'été? Et nous n'attendions pas du monde, je le jure, plus que la salamandre aux flammes n'eût prêté. Je me souviens, pour moi, la vie est un théâtre, où dans la fosse, alors que prélude l'alto, l'acteur n'entend plus rien que son cœur à lui battre. Et rouge et or, soudain, se lève le rideau. Il palpite dans l'ombre une blancheur d'épaule, les mentons glissés pour montrer les bijoux. Insensé, que dis-tu, qui ne sais plus ton rôle? Tu ne sais plus ce que tu joues. Taisez-vous,
Ces balcons, ces loges de velours, oui, j'ai les oubliés pour leur soleil de nuit, le grand air du dehors et la couleur du jour, les choses pour les mots, les lèvres pour le bruit. Or, j'ai beau détourner mes yeux de ce vertige et nier qu'il m'entraîne et chanter ma prison. Mes pas et mes regards, ensemble, se dirigent vers la tentation de l'aube, à l'horizon. Il me fallut vraiment une âme bien mesquine pour ne pas me sentir cet hiver-là saisi quand au congrès de Tours parut Clara Zetkin. D'un frisson que je crus être la poésie. Ah, cela me brûlait, et je n'entendais guère tout ce sang. Allemagne. Allemagne entre nous, que le défi lancé d'une femme à la guerre. Tout ce sang qui montait encore à nos genoux. Cet après-midi-là, je fus rue de Bretagne. Oui, je ne savais rien. Je comprenais bien peu. Un mot de vous, un mot, et je vous accompagne. Mes frères, mes pareils, mon amour malheureux. Quelque chose vers vous me conduit et m'attire. Je ne suis pas vraiment communiste, je crois. Je l'avoue. Et je dois honnêtement vous dire qu'à lire vos journaux, je m'irrite parfois. Sans doute sont cela de très pauvres détails. N'importe qui pourtant, un mot qui n'est pas dit, et c'est tout le destin d'un homme qui déraille. J'ai repensé souvent à cet après-midi. Le ciel gris de Paris, au sortir du local. J'errais. Il y avait par là, dans ce quartier, le siège de la Première Internationale. On vient de loin, disait Paul Vaillant couturier.